Serepein menlau sewese ie pwe nane kowe. Serepein, serepein, kidekide mas. Serepein, serepein, kidekide mas, kowe tikelep, kidekide mas, pwe pahn wei nan mesen, kowe tikelep nan ei mwo. One Dogs Production. Iang oh mwurin souwas kaselehlie kalapw sohpon Pohnpei oh sapwellimar kan koaros en nan pei sarawi wet. Sapwellimar serien nan waun karehlap en nan kahlahl oh maslikin kahlahl. Reketo kitail koaros iang patoh nan sapwellimar atail tungoal prokram en mwurin souwas en rahnwet, prokram en komwursou. Iei prokram ieu me kin sang kuloak 2 mwurin souwas lel kuloak 10 nanpwung kan. Oh ngehi Benjamin George de BTN Sakasakar Pohnpei me pil patohwan paiamwahu rahnwet oh pil tungoal en kihdi ansou mwahu wet. Pwihn en pahkihda kupwur akan kihong sapwellimar atail tungoal prokram en komwursou en mwurin souwas en rahnwet. Eri maing ko, nin duwen ahnepetai, kumwail reketin oh koaros kupwur kalahngan oh kupwure pwe I en pil kakete iang seksakar pahn meninkenen sekeren kesempwal keipweni misik. Me tiengehr lapwehpwadahr pali ni menseng kapw rahnwet, patohdohr leledohr ansou kiset oh pil pahn patopatohla. Maing ko, wasa kan me pahn kin sohte sapairair pwehki tipw de pil kin omikdo, nan tungoal pwukan pahda kupwur akan. A reketin oh koaros kupwur kalahngan oh kaitarala, pwe pireki me I pwapwa. Kalahngan en kupwuraro koarusie. Minit 22, pelehlahr kuloak 2 nan sapwellimar V6AH radio station. Kitail pahn ketin pepous wei nan sapwellimatail prokram en kamweit. Oh iet kompoakepahtail, mwahnakapw ngelamwahu kadek kokoul, Rudy Mendiola. Ia tungoal koul, Sewese Mour Wet, samwasamwoh. I sohte kin kilang soangen style en kalap me ke wia, ke mwisimwisi ke kihdo ahi mwisimwisi ke kihwei, ke kasarawi kihdi soangen mwekid me ke wia. Kamwekid padimen ke kamwekid iehda. Kapwanapan ke piripi style en kalap me ke wia. Koledi peiet koliedi ko kamwekid pwopwomen ke kamwekid padimen ke kamwekid iehda. I sohte kin kilang soangen style en kalap me ke wia, ke mwisimwisi ke kihdo ahi mwisimwisi ke kihwei, ke kasarawi kihdi soangen mwekid me ke wia. Kamwekid padimen ke kamwekid iehda. Kapwanapan ke piripi style en kalap me ke wia. Koledi peiet koliedi ko kamwekid pwopwomen ke kamwekid padimen ke kamwekid iehda. Komw wehwehdohng PUC ong doadoahk en dei warawar ni keilen alelap akan en Pohnpei. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Awi, awi, awi. One. Komw mwahngih me komw sohte kak wia ihmw pahn selen lioal de primary lines kan. Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me sohte ihmw kak kokouda limwahn kai wair kan de sahl mete me kin poudaki tuhkehn lioal kan? Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. Waitress menlau service kihdo, pahpwado wenepwad wehin Litok, kitapiong nan piripir. Waitress menlau service kihdo, pahpwado wenepwad wehin Litok, kitapiong nan piripir. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpai wei, ke pirapak pil welikok, ke sohpai do, ke itik nan pwonomwen, sokolien wei. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpai wei, ke pirapak pil welikok, ke sohpai do, ke kapir nan pwopwomwen, sokokolen wei. Kaperen en mwehi wet, kahlek advance, piripiri welikok, saledek, kitail iang nan dance floor-o. Kaperen en mwehi wet, kahlek advance, piripiri welikok, saledek, kitail iang nan dance floor-o. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpai wei, ke pirapak pil welikok, ke sohpai do, ke itik nan pwonomwen, sokolien wei. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpai wei, ke pirapak pil welikok, ke sohpai do, ke kapir nan pwopwomwen, sokokolen wei. Waitress menlau service kihdo, pahpwado wenepwad wehin Litok, kitapiong nan piripir. Waitress menlau service kihdo, pahpwado wenepwad wehin Litok, kitapiong nan piripir. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpai wei, ke pirapak pil welikok, ke sohpai do, ke kapir nan pwopwomwen, sokokolen wei. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpai wei, ke pirapak pil welikok, ke sohpai do, ke itik nan pwonomwen, sokolien wei. Kaperen en mwehi wet, kahlek advance, piripiri welikok, saledek, kitail iang nan dance floor-o. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpai wei, ke pirapak pil welikok, ke sohpai do, ke itik nan pwonomwen, sokolien wei. One oh two, test one oh three. Five oh, test. 73. 81-75. 34-45. V6AH Radio nan Pohnpei. Ahi kopwutai ketin kumweitkihla ren kesempwal kaselel sampwin en koul 864, oaralap kin ketihtihki. I men manaman ehu atail mehla, atail seri wasa tehkis. Pwe dene kitail en kolipe, kitail umpwumpwer kohwei nan palingehn. Oh peipeimwenge kupwur kan sang sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei. Maing ko, minit 49, pil kuloak 3. sewekak en me mwohkihla kawe. Oh, ei mwulimpoak, menlau kohdo rehi. Serepei me lauda me kekei lemeleme. Kawader me ngehi ke pilida. Adahn ngehi wia soangen apwal wio, re kekikihdi poi, ure kapweipwei. Serepei me lauda kete wia kaineu, ware siwola. Oh, yeah. Oh, serepei me lauda kete wia kaineu, ware siwola. Oh, yeah. Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong wiring en ihmw kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwuren koaros me kitail iang kapwkapwaiada sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei. Maing ko, mwohn atail pahn ketin popouswei nan sapwellimatail program, a iet pakair me pil kak konehng en pil pwurehng sang nan kupwur akan, keieun pakair sang Pohnpei Utilities Corporation, public announcement. Mehn kair wet wiawidahr pwehn sakarehki wehi me sapwellimatail misihn nempe siluh me iang patohwan nan Pohnpei Power Plant mi nan pamwet en kapwilewei lioal, oh met eladahr iren tengeteng en lioal pahn ekis pweipweiek oh sapahrek nan ekei wasa. En kak sansalohng wehi me koadoahkpen kahpwal wet wiewiawi. Eri ma mie sapwellimomwi iren kalelapak keinemwe, a komw kak mahsanihdo ni ohpis en PUC Customer Service, nempehn delepwohn 320-2374. Kalahngan en kupwur koaros. Announcement to the general public. This announcement is to inform the general public that generator number 3 at the Nanpomel Power Plant has experienced a mechanical problem and is currently unable to produce sufficient power in certain areas. As a result, some areas may experience temporary power outages while our mechanics are working diligently to resolve the issue. PUC sincerely apologizes for any inconvenience this may cause and kindly ask for your understanding and cooperation. If you do have questions, inquiries, you may reach our PUC Customer Service Office at telephone number 320-2374. Thank you very much. From Pohnpei Port Authority, invitation to bid, also known as ITB. General purpose: the Pohnpei Port Authority, also known as PPA, is soliciting bid proposals from qualified and licensed firms and individuals for the procurement of a brand new vehicle, including CIF freight and estimated delivery. Product description and specification requirements. Number 1, brand new vehicle. Engine size, V6 cylinder, transmission automatic with overdrive, four-wheel drive, preferably, and The body is a crew cab. Bid submission deadline, November 14, 2025 at 5 p.m. Pohnpei time. Bidder's responsibility, the bidder is responsible for submitting their proposal in the form of a pro forma invoice, including all required charges. The proposal must include the necessary documentation, submittals related to the product, CIF, and estimated delivery. Terms and conditions. The price quotations will serve as the basis for the purchase order or procurement contract, if awarded. PPA is not obligated to accept any proposal, award a contract, or cover any cost associated with the preparation and submission of bids. Review rights. PPA reserves the right to accept or reject any or all responses to this ITP based on the best interest of the authority. Contact information. All interested bidders are required to submit their proposal via email to greeley.jack@ppa.fm. And for any inquiries regarding this ITP, please get in touch with bronson.sam@ppa.fm, or you can call telephone number 691-320-2793, extension 122. Thank you very much. Signed, Greeley Jack. Sang Department of Land, de kempahn sahpis, Pohnpei State Government. Public Land Announcement Number 008-26, pakairong tohn Board of Trustee en Public Land koaros. Mie amwail tungoal mihting ehu koasoandiengehr en wiawi ni 3 November 12, pahr 2025, kuloak 9 nimenseng nan ahn Board of Trustee wasahn mihting nan ohpis en sahpw. Eri iet towe kan: Antonia Primo Moses, Chairwoman, Esrom Ned, Vice Chairman, Patterson Shedd, Secretary, Louis Santos, Member, Dixon Richard, Member, Emmanuel Rodriguez, Member, oh Marvin Eni, Member. Mihting wet me kesempwal oh pekipek wiawiong koaros en kalahngan oh kapwaiada audepen pakair kesempwal wet. Kalahngan, signed, Wallet Elias, Acting Director, Department of Land. Okay, msekla pakair sang Seair Transportation Agency. Announcement to the general public from Seair Transportation Agency. Please be informed of the upcoming sailing schedules. Caroline Voyager is scheduled to depart Pohnpei on November 12, 2025, sailing to Nukuoro and Kapinga. Booking for passenger tickets and cargoes are now open and will close on November 12, 2025 at 12 noon. Also, Caroline Voyager is scheduled to depart Pohnpei on November 23, 2025, sailing to Sopade. Booking for passenger tickets and cargoes will open on November 13 and will close on November 21, 2025 at 3 p.m. Thank you very much. Here is the departure and arrival schedules. Government of the Federated States of Micronesia, Department of Transportation, Communication and Infrastructure, Division of Marine Transportation. Caroline Voyager, VO2A, regular field trip service, Pohnpei to Nukuoro and Kapinga. Departure date, depart Teketik November 12, 2025, arriving on Nukuoro November 14, 2025, departing Nukuoro November 14, 2025, arriving on Kapinga November 15, 2025. Departing Kapinga November 16, 2025, returning back to Nukuoro November 17, 2025. Depart Nukuoro November 17, 2025, arriving back at Teketik November 19, 2025. And for Caroline Voyager VO2B, field trip service, Pohnpei to Sopade. Departure date, departing Teketik November 23, 2025, arriving at Sopade November 24, 2025. Depart Sepadik, November 25, 2025. Arriving back at Toksook, November 26, 2025. Thank you very much. A iei met audepen pakair kan me kak konehng pil pwurehng sansal ong kupwur akan. Maing ko, minit 10 sipele nan kuloak 4 kitail pahn keten sapahl pepehse wei nan sapwellimatail prokram en kamweit. Ni kuloak 4 elep, maing ko, kitail pahn ketiong keten pwurehng karongepen mwahngihpen audepen pakair, audepen rongen ni limatail pei sarawi wet. Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong ukapw en pihl ni tehnpas akan? Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me komw sohte kak dipwasang kisin loakpin kan ni mihter en lioal kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeisang V6AH Radio. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapeikedi sapwellimahr V68 Radio en ngehn Pohnpei. Maing ko, minit 54 sipele lahr kuloak 4 de minit 6 mwohn kuloak 5. Pwehn pil kawasa kupwur akan sapwellimatail AM radio 1449 kilohertz. Ansou kiset pil pwurengehr button en leng sapwellimatail transmitter, pil I men patohwan koapworopworki me pahn kak en takamwahu ansou kiset. Oh kitail kakehr ketin karongepene rohng kan de kamweit kan nan sapwellimahr V68 Radio AM 1449 kilohertz. Eri ni kuloak 5 maing ko, kitail pahn ketieng ketin pwurehng karongepene mwahngihpene audepen rongen nin limatail kei sarawi wet. Kalahngan en kupwuren koaros. Komw mwahngih me sohte mweimwei udekiong kiris nan paipen sink kan me ulahng sewer line kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwihsang V6AH Radio. Iang oh kaselehlie maing ko. Ei tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei, patohwan wauneki iso ko, likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeni kan. Ei tungoal wahu tohn Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker keisek ehu en Pohnpei State Legislature, oh iangahki sounkopwung kosonned kan koaros, wauneki Sounkopwung Lapalap, oh iangahki sounkopwung kan koaros, samworo kan oh lapalap keidi, oh usuhsda kan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government. Oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet, oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick, me pahn patohwan pahkihda audepen rohng pwukat. Ire keieu, iei FSM Independence Day 2025. Ni ahd Nopempe 3, pahr 2025, kasarawi en apwdahn pilaik ong kawaupen ke-39 en FSM Independence Day, de rahn en uhtohr ong kandeke kapatapat en Micronesia, patohwan wiawi kuloak 8 palimenseng mwohn President's Office, ni capital en FSM me patoh Palikir nan wehin Pohnpei. Mister Kandi Eliezer me patohwan wia MC ong nan kasarawi wet, oh patohwan kasamwo ketidien rahn kesempwal wet me iei President en FSM, His Excellency Wesley W. Simina, oh First Lady Anseli Simina, Vice President en wehin FSM, The Honorable Aaron P. Palik, Congressman Peter M. Christian, Congresswoman Merlynn Abello Alfonso, lapalap en national government teikan, keriau en Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Harlin S. Movick, members of the Diplomatic Corps, His Excellency Nobuo Kakumiya, Ambassador en Japan ong FSM, Her Excellency Jenny Grant Kernell, Ambassador en Australia nan wehin FSM, United Nations Resident Coordinator Mister Mamadou Kane, lapalap en wehi oh ohpis teikan, oh koaros me patohng nan kasarawi en kawaupen ke-39 en FSM Independence Day, pahr 2025. FSM National Police Guard of Honor patohwan pahdahr kasarawi en apwdahn pilaik en FSM ni ansowohte pwihn en koul ehu sang Siom FSM me iei Patriots of Micronesia patohwan koulki FSM National Anthem. National Police pwukat pil patohiong nan kawau ehu me iei Gun Salute, me patohwan wia kasalepen wahu lap ehu pwehn wia kawaupen rahn kesempwal wet. His Excellency President Wesley W. Simina patehng nan ah tungoal sakarada en kaweid me pidada rahn kesempwal wet, iei FSM Independence Day, oh iet me patohwan nan ah tungoal sakarada. Sakarada wet pahn sansal ni patohwan wai. Thank you, Kandi. Vice President Palik, Chairman Christian, Senator Abello, Associate Justice William, Lieutenant Governor Movick, Governor Palik and your wife, Father Barnabas and Pastor Henry, Dean and members of the Diplomatic Corps, all national, state, and municipal government leaders, of course, First Lady Simina, and to you, citizens of the Federated States of Micronesia. Good morning and kamarala. Happy Independence Day and welcome to this morning's flag raising ceremony. Let me first, at the outset, thank our Heavenly Father for what He has bestowed upon us to reach this auspicious occasion in our national life. And along with that, my profound respect to the owners of the land on which I stand, that is the people of Pohnpei, who have been the gracious host of our nation's capital. About 46 years ago, the founders of our island nation, the Federated States of Micronesia, chose a path of independence and self-government. Through this path, they affirmed our national, cultural, and historic identity, declaring to the world that our people are capable of shaping our destiny. Back then, through that process, the Federated States of Micronesia was born, and our flag was raised at that time. We, the Kosraeans, Pohnpeians, Chuukese, and Yapese, chose to unite in spirit and in common aspiration. 39 years ago, we took those steps, those first steps, as a free nation, uncertain but unafraid. When we raised the flag of our nation, we showed the world that we are proud guardians of our own destiny. And because our forefathers dared to dream, we dare to build. Because they stood strong together then, we can stand tall now. Let us not forget the history from which we were born. Because, my fellow Micronesians, the very act of not forgetting, but remembering through celebrations as this one, is in itself a form of honor. And what better day to honor than our very own National Day? While the transition to full sovereignty was fortunately a peaceful one, the road to gaining independence was not an easy process. That journey began back in the 60s, late 60s, and onward to formalization in earnest on July 12, 1978, when a referendum was held across the six districts of the Trust Territory of the Pacific Islands to determine whether they would unite under a single federal government. The people of what would become the Federated States of Micronesia, and that is Yap, Chuuk, Pohnpei, and Kosrae, chose unity and self-determination, setting the stage for the birth of our nation. Less than a year later, on May 10, 1979, the Federated States of Micronesia Constitution was put in effect, officially creating a constitutional democracy, a sovereign government founded on liberty, equality, peace, and most especially unity. This day, now celebrated as Constitution Day, marks the formal beginning of our self-governing journey and stands as a testament to our people's resolve to shape their own future. And then, of course, on November 3, 1986, that long journey was fulfilled. On this date, the trusteeship officially ended, signifying the close of more than two centuries of foreign domination and the dawn of full independence. The FSM emerged as a free and equal member of the global family of nations, its own flag flying high. Our independence marked the beginning of a new era, one in which the FSM would stand as equals among nations, responsible for our own progress and our own destiny, guided by the dictates of our own Constitution. Since then, we have set about the wholesome task of nation building and in ensuring that our unity remains intact. This has been the unremitting focus of our Simeon Palik administration. We also have the full mandate in conducting our internal and external affairs, maintaining and gaining friends and partners throughout the world, some of whom we are grateful are with us today. At the United Nations, the FSM holds its own seat, its own vote, and its own voice, just like any other nation, big or small. We have also strengthened our standing in the Pacific community as the proud host of several key regional and international organizations and are proactive architects of Pacific cooperation and progress. As we look ahead to our 40th year of our independence, may we carry forward the same foresight and courage that inspired our founding fathers to protect our sovereignty, strengthen our democracy, and build a future worthy of our children. To all citizens of the Federated States of Micronesia, at home and abroad, I wish you a heartfelt congratulations for achieving this 39th anniversary of our independence. Please take time to celebrate this accomplishment with your families and loved ones. I thank you for your national pride, your patriotism, your perseverance, and your enduring love for our islands. To all our friends joining us in this celebration, thank you for standing with us in partnership and in a shared commitment towards peace and prosperity. Allow me to also take this opportunity to encourage our citizens here at home throughout the four states to participate in today's Fly Your Flag campaign. Post a photo of you with your FSM flag with the hashtag #FlagsOfFSM and tag it to the Office of the President. We would love to see you, our citizens, participating in observing our National Day and raise awareness on the significance of this national holiday. To all of our partners and friends gathered here today, once again, thank you for joining us. I also thank everyone tuning in online from across the country and from abroad. Lastly, I would like to thank my staff for putting this together. Let this be a tradition that we must carry forward every year to remind us all of who we are, that is, one people, under one flag, with one future. Long live our unity, and long live the Federated States of Micronesia. Again, happy Independence Day. Thank you all, and please enjoy the rest of the day. Thank you. Pwihn en kamwaiteo iei tohn sukuhl kan en Omine School sang Kolonia oh pwihn en kaul ehu sang Kosrae Community me patohwan kamwait nan kasarawi kesempwal wet. Kamwait pwukat me inenen kaselel mehlel, kamwaitadahr ketidi kesempwal en rahn. Kapakap en ritingedi ehu patohwan wiawi sang Senior Pastor Philemon Henry, sang UCCP de minimin en Mwomwohdiso Krais Pohnpei, oh iei me kaimwisekalahr prokram mwotomwot, iei kasarawien kawaupen pahr ke-39 en mwehi mwahu de uhtohr ong kandeke kapatapat en Micronesia. Ire keriau oh kaimwiseklahn ire, iei kapehsepen candidate kan en NET General Election. Rong sang ohpis en wehin NET nan wehin Pohnpei. Ni Nopempe 11, pahr 2025, wehin NET pahn ketiong nan usuhs lap ehu de General Election, usuhs en repen kupwur, met ong usuhs en repen dahn weliepen wehin NET, ong nan seren District Administrator de DISTAD, Councilmen de Legislature en ehuehu lepdi nan wehin NET. En sansalong kupwur akan, mehlel towe kan en wehin NET unsek, iet irail candidate kan ong seren District Administrator en wehin NET de NET District Government, oh candidate ong Legislature ong ehuehu lepdi en NET District Legislature. Ong ser en District Administrator, iet irail candidate kan me patohwan kapidolongehr arail tungoal ahd pwe ren iang wia mehn pilipil ong ser me sansalehr. Candidate Daniel Edgar, Candidate Hermes Edmund, oh Candidate Joseph P. Era. Ong lepdi keieu ser en District Legislature, lepdi keieu candidate chairman iei Candidate Salter Low. Ong lepdi keriau ong ser en District Legislature, pil emen candidate, Candidate Anthony L. Tyner. Ser en District Legislature ong lepdi kesiluh iet ira candidate kan, Candidate Herbert E. Thaddeus oh Candidate Mayoriko Wendeli. Ser en District Legislature ong lepdi kapahieu, iet candidate en oh emente candidate me sansal, Candidate Paulino Rosari. Ser en District Legislature ong lepdi kelimau, iet candidate kan, Candidate Joseph Marcus Jr. oh Candidate Celestino Santiago. Ong ser en District Legislature lepdi kaweneu, candidate emen oh iei Candidate Jason E. Jonah. Lepdi keisuh ser en District Legislature, iet ira candidate kan, Candidate Albino Hadley oh Candidate Taylor Rodriguez. Ser en District Legislature ong lepdi kawaluh, candidate emen, iei Candidate Alexander Augustine. Oh keimwseklahn lepdi iei lepdi kaduwau ong ser en District Legislature, candidate pil emen, oh Candidate Alfred S. Tamerlan. Iei irail kan me patohwan sansalehr, me patohwan kapidolongehr arail tungoal ahd pwe ren wia mehn pilipil ong usuhs de ser en District Administrator en NET, District Government, oh District Legislature ong wehin NET. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iei audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Patohwan likilikihte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong rohng kapw akan me pahn kin patohdo mwo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing. Representing my wall, Shadows. Sure. Komw dehr doadoahk de sapwasapw karanih sahl en tuhpene lioal kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeweisang V6AH Radio. Ahi kopwung eri, arowe dihpwur, keieu Newe Karna me junior, seri ewe sopwuk, me irisirahpi tohrowe sopw, war ewe feru were. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaiduke sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, minit 37 pelehlahr kuloak 5 nan sapwellimar V6AH radio station. Kalahngan en kupwuren koaros. Me ketin iang kapkapai luke sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei, me kin kadkadare tungoal ni song dolonier kousapw doaropwopw wehin et Pohnpei State FSM. Maing ko, minit ehu pil lel awa kuloak 6 nan sapwellimar V6AH Radio Station. Ni ansou tikitik kitail pahn ketiong ketin pwurehng karongepene mwahngihpene audepen sapwellimatail prokram en Rahnwet nan Pohnpei. Rahnwet nan Pohnpei. I iang kaselehlie reket oh koaros pato nan prokram en Rahnwet nan Pohnpei. Prokram en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Mwohn aht pahn patohiong nan prokram en kapehse en ansou kiset, e konehng mehlel ien welian kitidi oh tiengki wia aht tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso kan Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn mwahula pahn kupwuren Isonahnken ko, wahu en sapwellimar Liken, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Vice Speaker oh towe kan koaros nan 11 Pohnpei Legislature. Patohwan wauneki Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, Silepen Mwomwohdiso kan, oh patohwan wauneki sapwellimar tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimaniki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo ohl kesempwal kei me patohwan weliando sapwellimatail kempa en kol onepek oh meleilei nan wehin Pohnpei de Department en Public Safety, oh I pahn patohwan luke ohl pwukat ong nan prokram en kapehse en ansou kiset, ren kak en sakarehki tohn wehi ire kesempwal me re patohki nan mehn kair rahnwet. Amwail tungoal ansou. Kalahngan komwi, Program Director. Mwohn ei pahn iang patehng sakaradahn kan me tieng mwo, ei sakaradahn wahu en pil iang patehng sapwellimomwi wahu me pwopwoud sansal. Ei tungoal ahd Martin Aini, oh iangei, me iang pil patohwan ansou wet iei Luke Ioanis, Police Lieutenant oh ngehi me wia Police Major. Aht tungoal de aht patohwan nan radio station rahnwet me iei sen kak mehlel weliandi ohpis lap me iei ohpis en onepek oh meleilei. Ahpw mehlel weliandi aht tungoal kaun iei Director en Public Safety, Eltis Philip, oh men kapehse ong tohn wehi pokon pwukoa kan me, de doadoahk kan me se kin patohwan apwalihong ohpis nan rahn akan oh ni pwong akan, ahpw mehlel se men iang kapehse ire ieu me kesempwal ong nan sounpwong wet, iei Public Safety Week. Kalahngan en komwi Major Aini. Eri I mwadoula oh kapehsehiong tohn wehin Pohnpei rahnwet dahkot Public Safety Week oh ia kahrepen wihk wet. Kalahngan en komwi Program Director. Lepin pato de lokaia de piloi wet Public Safety Week, mahsen en wai ieu me pil kakete kawehwe wihk en mweimwahu ong tohndoadoahk kan koaros me iang apwalih onepek oh meleilei ong aramas en wehin Pohnpei. Public Safety Week wia ansou ieu me ohpis en apwalih onepek oh meleilei kin katohrehla pwehn kak wia mehn kataman ong doadoahk en polis me nan 1999, Nopempe 20, kempahn onepek kin pahn apwalih oh onopek polis, tohrohrlahsang pahn epwelpen AG's office, me rahnwet wialahr Department of Public Safety, oh mi pahn epwelpen Kepina wehin Pohnpei ansou kiset. Oh ih kahrepen Public Safety e wiawihda pwe sen kak wia mehn ketemen ong ansou me se tohrohrdahsang pahn epwelpen AG's office. Oh I en kak pil mweidehng iengei Lieutenant Luke Ioanis en kapehse ong wehi pokon ia doadoahk kan me se kin iang wiewia nan Public Safety Week me rasehng nan November 17 lel 21 nan pahr 2025. I pahn mweidehng iengei Lieutenant en pousehla dahme se pwarkihda rahnwet. Kalahngan en komwi, Major. Mwohn iang, ei tungoal sapwellimomwi me patohwan sakarada kan sansal. Nan Public Safety Week, tepda nan 2001, oh keinemwe pahr met, kamwekid pahn Public Safety Week tepda 2001 kohdo, oh keinemwe pahr. Oh pahr wet, palien Correction and Rehabilitation me apwalih pahr wet, oh me wia hosting committee. Oaralap en pahr wet iei Rebuilding Life, Restoring Hope, a Path Through Rehabilitation. Activity kan me wiawiong nan Police Week, e tepda November 17, keieun rahn. November 17, General Inspection ieu pahn wiawi, DPS. General Mass Barbecue Cookout oh Leadership Conference ieu. Rahn keriau, iei November 18, 2025, awareness presentation pahn wiawi en MHS, oh joint law agreement signing ieu pahn wiawi Governor's Conference. Rahnwet, leadership ball ieu pahn wiawi Flamingo. Rahn kesiluh, November 19, pil awareness pil pahn wiawi Pix High School, Catholic Mission. November 4, rahn kapahieu, November 20, Officers Health and Wellness pahn wiawi Spanish Wall. November 21, rahn kalimau, Police Parade ieu pahn wiawi, Police Vehicle Parade pahn wiawi Pidaki, Pohnpei. Oh, ia, parade pahn wiawi sang Spanish Wall kuloak 6 ni soutik en rahnwet, November 21, sang Spanish Wall kohda lel Governor's Office. A iei audepen activity kan me pahn wiawi nan rahn akan me sansalehr nan irair en wihk ehu me Police Week. Kalahngan. Kalahngan en komwi. Ni iren kapatapat. Kalahngan komwi, Program Director. Pwe I en patehng iengei Lieutenant Luke Ioanis oh kapatahieng awareness me pahn wiawi nan sukuhl kan me pahn pid ire oaralap kei me Luke ahpwtehn patohwan me Rebuilding Lives and Restoring Hope. Me wehwehki polis kan pahn kin patehng local polis kan, iangahki FSM, oh wia kapehse ong program en public safety ong seri sukuhl kan pwe ren kak iang pil patohwan de wehwehki doadoahk kan me DOC, the Department of Public Safety, kin wiewia sangete rahn teio de rahnwet. Ih me I men kapatahieng. Kalahngan en ohl oko. Mwohn atail pahn kaimwisekala program en kapehse nan suk set, miehte ire me konehng tohn wehi en mwahngih me pidada Police Week, kalelapak kan sohte lel amwail tungoal ansou met. Kalahngan komwi, pil I en pil kak patehng program director, en pil sansalong wehi me sangete rahn me kosonned wet kamanamanlahr ong utuhtahn Public Safety, the Department of Public Safety. Department wet kosonnedier nan pahr koaros nan sounpwong en November, me Public Safety pahn kin wiewiawi nan pahr akan oh committee kei me kin pilipilda sang nan division kan koaros, pwe ren kak iang onehda doadoahk wet, oh ren kin pilada oaralap kan me pahn kin masehng nan pahr koaros pwehki wasa kan me mie crime laud, de wasa kan me konehng sen iang apwalihong wehi, a wehi en mwahngih de patohwan me doadoahk kan sang ni idek en kosonned, de dahme se kin kosonnedi nan doadoahk en rahn koaros. Ihte kalahngan en komwi program director. Kalahngan en ohl oko oh kalahngan en kupwur koaros. A iei met me kaimwisekala sapwellimatail program en kapehse rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse wia ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei oh se patohwan luke kupwur akan en ketin sapahl Radio V6AH ong nan kaunopadahn program kesempwal teikan. Kaselehlie. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong. Rahnwet nan Pohnpei. Maing ko, iei met sapwellimatail program en Rahnwet nan Pohnpei, oh pipihwehnger kupwur kan sang sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei. Minit 13 pelehlahr kuloak 6, kitail pahn ketin sapahl pepous wei nan sapwellimatail program en kaweid. Komw dehr doahke selen lioal me pwupwidiong nan pwehl. Ma mie iren keinemwe kalelapak, a komw call PUC Customer Service ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. Maria Green. Komw nantihong kin kasuhtik pihl. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaidoke sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Ahi pwukat ketin kamwatkihla ren kesempwal kaselel. Otier Darlene, ahi iren ata inou. Oh peipeiwenge kupwur akan sang sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei, me kin kadkadar tungoal mehlel sang Dolonier Kousapw Doaropwe wehin Net, Pohnpei State FSM. Minit 54 pelehlahr kuloak 6, de minit 6 mwohn kuloak 7. Oh ni kuloak 7 maing ko, kitail pahn ketieng ketin karongepene mwahngihpene audepen rongen nin limatail pei sarawi wet. Vice President Ralik, Chairman Christian, Senator Thank you, Kandi. Vice President Ralik, Chairman Christian, Thank you, Kandi. Vice President Ralik, Iang oh kaselehlie maing ko. Ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei, patohwan wauneki iso ko, likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeni kan. Ahi tungoal wahu tohn Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker keisek ehu en Pohnpei State Legislature, oh iangahki sounkawada kosonned kan koaros, wauneki Sounkopwung Lapalap, oh iangahki sounkopwung kan koaros, samworo kan oh lapalap keidi, oh usuhsda kan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government, oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet, oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick, me pahn patohwan pahkihda audepen rohng pwukat. Ire keieu, iei FSM Independence Day 2025. Ni ahd November 3, pahr 2025, kasarawi en apwdahn pilaik ong kawaupen kesilihsek duwau en FSM Independence Day, de rahn en uhtohr ong kandeke kapatapat en Micronesia, patohwan wiawi kuloak 8 palimenseng mwohn President's Office, ni capital en FSM me patoh Palikir nan wehin Pohnpei. Mr. Kandi Eliezer me patohwan wia MC ong nan kasarawi wet oh patohwan kasamwo ketidi en rahn kesempwal wet me iei President en FSM, His Excellency Wesley W. Simina, oh First Lady Anseli Simina, Vice President en wehin FSM, the Honorable Aaron P. Palik, Congressman Peter M. Christian, Congresswoman Merlynn Abello Alfonso, lapalap en national government teikan, keriau en Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Harlin S. Movick, members of the Diplomatic Corps, His Excellency Nobuo Kakumiya, Ambassador en Japan ong FSM, Her Excellency Jenny Grant Kernau, Ambassador en Australia nan wehin FSM, United Nations Resident Coordinator Mr. Mamadou Kane, lapalap en wehi oh ohpis teikan, oh koaros me patohng nan kasarawi en kawaupen ke-39 en FSM Independence Day pahr 2025. FSM National Police Guard of Honor patohwan pahdahr kasarawien epdan pilaik en FSM ni ansowohte pwihn en koul ehu sang Siom FSM me iei Patriots of Micronesia patohwan koulki FSM National Anthem. National Police pwukat pil patohiong nan kawau ehu me iei Gun Salute, me patohwan wia kasalepen wahu lap ehu pwehn wia kawaupen rahn kesempwal wet. His Excellency President Wesley W. Simina patehng nan ah tungoal sakarada en kaweid me pidada rahn kesempwal wet iei FSM Independence Day, oh iet me patohwan nan ah tungoal sakarada. Sakarada wet pahn sansal ni patohwan wai. Thank you, Kandi. Vice President Palik, Chairman Christian, Senator Abello, Associate Justice William, Lieutenant Governor Movick, Governor Palik and your wife, Father Barnabas and Pastor Henry, Dean and members of the Diplomatic Corps, all national, state, and municipal government leaders, of course, First Lady Simina, and to you, citizens of the Federated States of Micronesia. Good morning and kamorale. Happy Independence Day and welcome to this morning's flag raising ceremony. Let me first, at the outset, thank our Heavenly Father for what He has bestowed upon us to reach this auspicious occasion in our national life. And along with that, my profound respect to the owners of the land on which I stand, that is the people of Pohnpei, who have been the gracious host of our nation's capital. About 46 years ago, the founders of our island nation, the Federated States of Micronesia, chose a path of independence and self-government. Through this path, they affirmed our national, cultural, and historic identity, declaring to the world that our people are capable of shaping our destiny. Back then, through that process, the Federated States of Micronesia was formed, and our flag was raised at that time. We, the Kosraeans, Pohnpeians, Chuukese, and Yapese, chose to unite in spirit and in common aspiration. 39 years ago, we took those steps, those first steps, as a free nation, uncertain but unafraid. When we raise the flag of our nation, we show the world that we are proud guardians of our own destiny. And because our forefathers dared to dream, we dare to build. Because they stood strong together then, we can stand tall now. Let us not forget the history from which we were born. Because, my fellow Micronesians, the very act of not forgetting, but remembering through celebrations as this one, is in itself a form of honor. And what better day to honor than our very own National Day? While the transition to full sovereignty was fortunately a peaceful one, the road to gaining independence was not an easy process. That journey began back in the 60s, late 60s, and onward to formalization in earnest on July 12, 1978, when a referendum was held across the six districts of the Trust Territory of the Pacific Islands to determine whether they would unite under a single federal government. The people of what would become the Federated States of Micronesia, and that is Yap, Chuuk, Pohnpei, and Kosrae, chose unity and self-determination, setting the stage for the birth of our nation. Less than a year later, on May 10, 1979, the Federated States of Micronesia Constitution was put in effect, officially creating a constitutional democracy, a sovereign government founded on liberty, equality, peace, and most especially unity. This day, now celebrated as Constitution Day, marks the formal beginning of our self-governing journey and stands as a testament to our people's resolve to shape their own future. And then, of course, on November 3, 1986, that long journey was fulfilled. On this date, the trusteeship officially ended, signifying the close of more than two centuries of foreign domination and the dawn of full independence. The FSM emerged as a free and equal member of the global family of nations, its own flag flying high. Our independence marked the beginning of a new era, one in which the FSM would stand as equals among nations, responsible for our own progress and our own destiny, guided by the dictates of our own Constitution. Since then, we have set about the wholesome task of nation building and in ensuring that our unity remains intact. This has been the unremitting focus of our Simenon Public Administration. We also have the full mandate in conducting our internal and external affairs, maintaining and gaining friends and partners throughout the world, some of whom we are grateful are with us today. At the United Nations, the FSM holds its own seat, its own vote, and its own voice, just like any other nation, big or small. We have also strengthened our standing in the Pacific community as the proud host of several key regional and international organizations and are proactive architects of Pacific cooperation and progress. As we look ahead to our 40th year of our independence, may we carry forward the same foresight and courage that inspired our founding fathers to protect our sovereignty, strengthen our democracy, and build a future worthy of our children. To all citizens of the Federated States of Micronesia, at home and abroad, I wish you a heartfelt congratulations for achieving this 39th anniversary of our independence. Please take time to celebrate this accomplishment with your families and loved ones. I thank you for your national pride, your patriotism, your perseverance, and your enduring love for our islands. To all our friends joining us in this celebration, thank you for standing with us in partnership and in a shared commitment towards peace and prosperity. Allow me to also take this opportunity to encourage our citizens here at home throughout the four states to participate in today's Fly Your Flag campaign. Post a photo of you with your FSM flag with the hashtag #FlagsOfFSM and tag it to the Office of the President. We would love to see you, our citizens, participating in observing our National Day and raise awareness on the significance of this national holiday. To all of our partners and friends gathered here today, once again, thank you for joining us. I also thank everyone tuning in online from across the country and from abroad. Lastly, I would like to thank my staff for putting this together. Let this be a tradition that we must carry forward every year to remind us all of who we are, that is, one people, under one flag, with one future. Long live our unity, and long live the Federated States of Micronesia. Again, happy Independence Day. Thank you all, and please enjoy the rest of the day. Thank you. Pwihn en kamwaiteo iei tohn sukuhl kan en Omine School sang Kolonia oh pwihn en kaul ehu sang Kosrae Community me patohwan kamwait nan kasarawi kesempwal wet. Kamwait pwukat me inenen keselen mehlel, kamwaitadahr ketidi kesempwal en rahn. Kapakap en ritingedi ehu patohwan wiawi sang Senior Pastor Philemon Henry sang UCCP de minimin en Mwomwohdiso Krais Pohnpei, oh iei me kaimwisekalahr prokram mwotomwot, iei kasarawien kawaupen pahr ke-39 en mweimwahu de uhtohr ong kandeke kapatapat en Micronesia. Ire keriau oh kaimwiseklahn ire, iei kapehsepen candidate kan en Net General Election. Rong sang ohpis en wehin Net nan wehin Pohnpei. Ni Nopempe 11, pahr 2025, wehin Net pahn ketiong nan usuhs lap ehu de General Election, usuhs en repen kupwur, met ong usuhs en repen dahn weliepen wehin Net, ong nan sehr en District Administrator de DISTAD, Councilmen de Legislature en ehuehu lepdi nan wehin Net. En sansalong kupwur akan, mehlel towe kan en wehin Net unsek, iet irail candidate kan ong sehr en District Administrator en wehin Net de Net District Government, oh candidate ong Legislature ong ehuehu lepdi en Net District.